Airsoft, czyli jak zacząć i od czego zacząć. Podstawową rzeczą, w jaką powinniście się zaopatrzyć, jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę z ASG, są to okulary ochronne. Okulary te powinny cechować się dużą wytrzymałością oraz dobrą jakością wykonania. Na pewno nie mogą być to gogle z pobliskiego sklepu budowlanego za 15 zł. Naprawdę nie warto na nich wciąć kosztów, ponieważ jak dobrze wiemy, oczy 2 razy nie rosną, a jeśli ktoś straci wzrok, na pewno nie będzie to przyjemne. Także wybierajcie gogle z dobrymi testami wytrzymałościowymi i na pewno na nich nie oszczędzajcie. Zęby także mogą ulec oczywiście uszkodzeniu podczas rozgrywek ASG, dlatego powinniśmy zaopatrzyć się w Stalkera. Stalker jest to druciana siatka, która definitywnie wytrzyma uderzenia kulek i wcale nie jest droga. Nie musimy na nią wydawać tyle pieniędzy co na Google, bo z pewnością będzie kosztować około 15-25 zł w zależności od sklepu. Jeśli te dwie kwestie mamy już za sobą, możemy przejść do wyboru repliki. Co do replik, chciałbym wyróżnić 3 kluczowe firmy, z którymi ludzie najczęściej się spotykają, rozpoczynając swoją przygodę. Pierwszą z firm definitywnie będzie Cyma. Cyma charakteryzuje się prostotą, ale jeśli coś jest proste, to możemy spodziewać się, że też nie jakimiś nieziemskimi osiągami. Jednak posiada bardzo dużą zaletę, mianowicie niską cenę oraz, tak jak już chyba wspominałem, prostotę serwisu, więc nawet początkujący serwisant raczej ogarnie wam ten karabinek. Następną firmą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jest Specna Arms. Co prawda nie mam dla Was konkretnego karabinka ze mną do zaprezentowania, ponieważ jedyny model jaki posiadam jest w stanie delikatnej rozbiórki. Spójrzcie na tą piękność. Jednak ostatnio stosunek ceny do jakości w Specnie dość mocno spadł, więc w sumie jeśli macie kupować nową, to zastanówcie się lepiej 2 razy, no chyba że jest to jakieś używane od znajomego i coś tam jest pogrzebane, to w sumie możecie się zastanowić. Następną firmę, czyli już trzecią, którą chciałbym tutaj zaprezentować, będzie firma Double Eagle. Firma Double Eagle dość niedawno pojawiła się na rynku, jednakże zszokowała wszystkich tym, co oferuje w swoim przedziale cenowym. Za zaledwie 1000 zł jesteśmy w stanie dostać świeżutki karabin z MOSFET-em. Dobra, teraz tak kilka słów o tym, co to jest MOSFET. MOSFET to taka śmieszna płytka, którą masz wstawioną zamiast zwykłych styków w spuście. Zwykłe styki po prostu w momencie, w którym naciskasz spust, stykają się ze sobą, co powoduje zamknięcie obwodu i strzał repliki. MOSFET jest cały czas wpięty w obwód, no dzięki czemu po prostu jakby ciągle jest w tym obwodzie i reakcja dzięki temu jest dużo większa. Oraz możesz na przykład programować sobie ten MOSFET, żeby ci grał Happy Birthday w urodziny. Nie no, tak to nie, ale jesteś w stanie na przykład podwójną serię sobie zaprogramować, albo potrójną, albo jakieś opóźnienie spustu. Co tam sobie chcesz tak naprawdę. Oraz z dość niezłą podatnością na modyfikacje, ponieważ wymienienie kilku elementów w takiej replice może bardzo mocno zmienić jej osiągi i sprawić, że będzie także się nadawała do bardziej zaawansowanych rozgrywek. Teraz, jeśli masz już jakąś replikę, powinniśmy zająć się tym, z czego ta replika będzie strzelać. Na rynku jest bardzo dużo firm produkujących różne rodzaje kulek. Jest ich tak dużo, że nawet nie będę próbował wszystkich wymieniać. Jedne z popularniejszych, jakie spotkacie, na pewno będą to kulki Specna Arms, jednak powszechnie wiadomo, że są one dość słabej jakości i co najwyżej będą pasowały do granatów. Szczerze mówiąc, te kulki nie nadają się do niczego, więc raczej nie tnijcie na nich kosztów i zainwestujcie w coś, co Wam zaraz polecę. I tu chciałbym przerwać dla pana prowadzącego, ponieważ kulki te odkryłem, że jednak nadają się do czegoś, mianowicie do karmienia kaczek i gołębi. Rockets. Firma G&G. Kulki od G&G są dość dobre. Naprawdę. Możecie ich używać jak i na starcie, jak i w bardziej zaawansowanych rozgrywkach. Nadadzą się świetnie. Tak samo w bardziej precyzyjnych replikach, tak samo nie ma z nimi problemu, ponieważ jakość wykonania tych kulek jest po prostu dobra. Co prawda tak, kosztują więcej za kilogram, może o 20 zł niż Specna, jednakże moim zdaniem nie warto oszczędzać 20 zł, jak za to, żeby replika zaraz miała Wam się zaciąć lub zepsuć. Jeśli już macie replikę, kulki, ochronę oczu oraz zębów, coś musi zasilać Twoją replikę. W zestawie zapewne dostaniesz takiego batona. Nie nada się on do niczego.
Na start możesz zainwestować w pakiety energetyczne LiPo. Nie są może one najlepszej jakości, jednak na start na pewno wystarczą. Jeżeli chcesz, żeby twoja replika wytrwała na pewno dłużej i miała dużo większą żywotność, zainwestuj w pakiety o napięciu 7,4 V. Jeśli jednak chcesz, żeby twoja replika zbierała się do strzału trochę szybciej, ceną tego, że może przeżyje o kilka tysięcy kulek mniej, zainwestuj w pakiety 11,1 V, które na pewno dadzą twojej replice kopa. Także są akumulatory o napięciu np. 15 V lub więcej, jednakże to z podstawową repliką może nie skończyć się dobrze. Jeśli posiadasz już ochronę zębów, oczu, replikę oraz kulki do niej, także naładowany akumulator, nie zapominajmy o ładowarce, możesz wyruszyć na poszukiwania jakiejś grupy airsoftowej w twojej okolicy, dogadać się z organizatorem, przeczytać regulamin i wstąpić na pole rozgrywki. Pamiętaj, że na początku wcale nie potrzebujesz fikuśnych kamizelek, twój magazynek może być także w kieszeni, nie zrobi to wielkiej różnicy. Na początku, jeśli jeszcze nie jesteś pewny, czy to na pewno twoja bajka, nie warto inwestować tony pieniędzy w piękny szpej. Jeśli jednak zagrasz już te 2 lub 3 gry i stwierdzisz, że gra ci się przyjemnie i chciałbyś to kontynuować, możesz zacząć myśleć o kupnie szpeju. Jednakże pamiętaj, aby nie ciąć zbytnio po kosztach. Wcale nie opłaca się kupić ładownicy o dyszkę tańszej, tylko dlatego, że jest w kolorze niepasującym zupełnie do twojej kamizelki. Wyobraź sobie mieć całą zieloną kamizelkę i na środku piaskową ładownicę. Jeżeli jeszcze to będzie jeden przypadek na twoim całym sprzęcie, nie będzie to robić większej różnicy. Jednak jeśli cały twój sprzęt będzie w innym kolorze, będzie to po prostu wyglądać trochę nieestetycznie i wieśniacko. A także właściwości kamuflujące tego zestawu będą dużo mniejsze. A także pamiętaj, nie oczekuj od siebie na początku zbyt wiele. Nikt nie jest mistrzem od razu. Na pierwszych strzelankach nie oczekuj, że tak jak w grach, będziesz robił po 10 fragów lub 5. Nawet ciesz się z tego jednego fraga, ponieważ wcześniej w ogóle na te strzelanki nie chodziłeś, więc jeśli zrobisz jednego, to już to będzie o 100% więcej. Dopiero z czasem staniesz się bardziej wpływowym graczem na meczach, kiedy zdobędziesz trochę doświadczenia, ale na spokojnie, to przychodzi z czasem. I jeszcze jedno. Upewnij się, że twój pakiet energetyczny na pewno ma dobrą wejściówkę, ponieważ rozróżniamy 2 typy wejść. Oto Tamiya oraz to jest T-Connect. Tamiya nie pasuje do T-Connecta, ani T-Connect do Tamii, więc upewnij się, że jeśli twoja replika ma Tamiyę, kupisz także wejściówkę Tamiya oraz na odwrót. Także dobrze by było wspomnieć o sklepach, w których można kupować sprzęt. Jest to Gunfire oraz Taiwan Gun. Serwisem, w którym można kupić używane repliki oraz używany sprzęt, jest strona WMASG w zakładce giełda. A więc to byłoby na tyle. Jeśli ci pomogłem, napisz w komentarzu, jeśli coś jest niejasne i chciałbyś się dowiedzieć, także napisz w komentarzu, jeśli ci pomogło, też napisz w komentarzu. Strzała.